Na korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo siasa chiaenekigwe ase amatanga ayamo ensemo ya Tente eyio egotoka ase eward ya Township ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti eyio ya Nyamira chingaki abarai ao ao baba bagoikerana ase omoyega oyio erio korwa eng'ora yabo agwo ase boigo baba bagweakera ekoko y'okorigia chikura bosio bw'obochori obonene bw'omwaka oiga bw'echibu 2022 Riokoria ekerogo ki'obochumbe ase ebunge eyio ya West Mugirango Steve Mogaka nigo agania siasa chi'omorembe na mono koboria abananchi gokora ogochora kore okuya. Moriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Manki noroboti orwo ase enchera y'oboime. Ase amatanga a James Rori ensemo ya Tente, eward ya Township West Mugirango, ekaunti ya Nyamira nigo siasa chi'obochori obonene bw'omwaka oyo chiaba chikoenekigwa. Oyoraririe eganga y'okorigia ekero ki'obobunge bwa West Mugirango goetera ekiama gia Jubilee, Steve Mogaka nasaba Abakenya gochora abarai b'ebikora. Onye kiongosi nare opendereire, oteba ng'a omwana oyo arwete igaa tari koegwa bursary, oyo tari koegwa bursary, oyo tari koegwa basi, oyo tari koegwa para, oyio ame contravene Amekiuka ile ahadi alichukua kwa Mungu wake. Nasaba abamenyi b'ekaunti ya Nyamira gokora siasa chi'omorembe na komochora ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Naomba pia viongozi sisi wote katika nchi ya Kenya, let us exercise restraint in using the youth for the wrong things particularly in the next 40 or so days. Because sitaki kusikia eti ni kwa sababu naomba kura nipate mama fulani amevunjwa mguu, nipate baba fulani ameumia. Samuel Onchari oyokorigia ekerogo ki'obo MCA bwa Township nasemia abamenyi gosemeria Nyasae ase oborai obuya. Inche narigirie ekerogo eke ase emiaka ikomi yaerire, bono yatigaire etano eye ntagete gochia gosia, nimbwate ebirengererio ebiya. Ase egetabu gia Danieli ibere isini na moja, Nyasae nere okorusia amagambi naende nere okobeka. Igo Nyasae ororetie ochorire. Ase Evans Momanyi asingererie chisemi chi'abana chintakana, na korua eira gochia kobakorera amagenderero ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Inche ase ekenyoro keria nkonyete, ekenyoro gia Tente, igo mbwate chintakana ngosomia kumi na tano. Ase echi kumi na tano, chintakana isano ne university chire. Inche morang'a kende, naki ndore egasi nakorire. Moroche morang'a tigokora egasi engiya mono? Obedi momanyi oyokorigia ekero na koreta amagenderero amanene ase ensemo eyio. Abang'ina boka amaache abaikire emetwe mpaka bono iga mbabwate tuki motu. Abang'ina abange mbabwate chituki motu, tuki nchiyo. Baimokirie ebuyu mpaka amaache amaache abachandire. Ninteme mbarentere ebohole eye mwansaberanie, mwambeke ase amasabo sana. Obed momanyi soki, nabasabeire motware chingaki chingiya. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.